मध्य प्रदेश इंदौर शहर बानगंगा इलाका o kaisa family tongo a paribar no bui dagri family hinui joto no sinibayo a family o buma bufani bade borok nogo khoroksa bwri sikli tongo bini bumung wngkha twinkle dagre bo hingke LLB ni student phiaba aboni logi no bo politician ni bo ruchi te ni bagui no Indor ni Congress Committee ni sachiv bo इलाका नि joto borok no bono joto sinibayo tamni hingke joto samajik karya program rogo bo bwskango nukjakmani bagui joto borok no bono sinibayo din wngkha 16 October 2016 a dino kwrwi jayanti tei o bwrwi phungni dakti no nokni simi ongkhoro Bonogor sawi thango bazaro koyekta samung tongo tei bini nangmani koyekta samung rok khlaibai akobai nogo kifilnai hinui tei nogo kifilnani 2 ni hoite 3 omo kahai gonta rok nangani hinui nogo sawi thangkha bo phiaba 3 gonta 4 gonta 5 gonta wngui thango haike mang jora laimang phungni simi sairik jora wngui thango haipano nogo soguya amsuk jora o phano 2-3 gonta ni hini jora sawi klang mase amsuk gonta jora romui sairik jora wngui thangka amsuk jora o phano soguya wngui nokni borok rok belai kheno wana chinta o kalainani nangkha 3 gonta o phainani kifilnani hini samase tamsuk gonta nangui borok habui tongnani nangkha hinui wana jak laikha nokni borok rok tebo hor ongrok sanja ongrok hor ongrok hingkangke buma buphatei bowana jaklayo aboni bagui no bini dol rok tei party ni bini je party khlainai oborok no call khlaika phiaba adino abrui ar bini je dol tongnai party ni member kono jagao phanase bo thangya hingke 10 din phayo yake 17 October 2016 ni din Andino bo phungni simi no shuru khlai rewo obsajong no naitongnani bagi buma bupha aboni logi bini Congress karyani je members rok oborok bo joto mililai naitonglaikha phiaba 17 October ni pura dino naitugui poponi kuno khospata manliya aboni yagolo kheno din phaika 18 October 2016 Andino kheno nokni borok rok tei wana chinta klai police station na missing diary file report roinani hinui wansukka tei wansukma tui no Banganga Gana ni no thana o thangui bini pumungui missing diary report soyika bodino nokni ongkhormani tei tamo wngkha o kogrok no tui joto no police rok no saka tei request khlaika dakti khlai borokni bwsajong no jesakhipa no naitugui karinani bagui tamni hingke o bwrwi bo politics bai kwrangjak hingke police rok bisi ayang kok saya karui dakti no bini investigation no ongkhori payo judge portal khlainai hinui police jotoni slai swkang 16 October 2016 ni din ni police rok jotoni slai swkang adinni je bwrwi ni mobile location obono check khlaio o mobile location hingkangke adinni Indor ni sai koyek kilometer haksal badnawar ni phunogui tongo police rok bisi leria karui dakti no badnawar o thangui jaspartal khlaiyo police rok ar jagawale sogui ka tei saimanka Indor ni simi badnawar bo phaio hinui last location bo or jaga no phiaba police rok obo saimanya je bo Indor ni simi amsa haksal badnawar o tam khainani bagui phaikhana o kogrok no saimanya police rok hingke twinkle dagre ni bini buma buphano sangka badnawar o ke bognorok ni relatives eba keba bini sinijak dol rok de tong tamni bagui thangka hinui singmani yagulo saka ar jagao amit bumungui khoroksa slani nok tongo tei bo bai bini dakti no engagement khlai rwnai hinui kogrok bo salaijak hai hinui buma bupha saka aboni slai swkang borok khorok nui dating khlai tongpro bo engagement yastam paltogui najak hini saka tei borok khorok nui
kha baksa khlai hamjak lai no o engagement bo khlai layo hini sakha tei paribar ni bwskango simi se tabuk hingka ke yastam pal togrinani tongsiwo hingke last location bo badnawaro no phunuk tongo hingke police rok ni bagui puila suspect hingke amit no chongui nakha borok puila bonoro mui joto kok sungka hingke no joto kok kubui kok nukjagui phayano chini bwskango hinui wanso laika police rok aboni yagulo kheno amit ni nog naituklai thanglaikha tei bini nogo thangui naimani yagulo kheno amit tei bini buphabai kok salaika hingke samani yagulo sakha amit 15 October 2016 ni dino yakheba je kwmamani salsa sakang bobai kok lam salaika kol khlai lai aboni yagulo kheno tei kuno kok ma sandiya tei bo 16 October ni dino badnawaro bo bobai malainani phaya hini sakha haipano police rok bono no doubt kwlaijak bini kok no bisas khlaya abagui bini background rok no puila check khlayo nog ni borok rok ni call record CDR check khlayo aboni yagulo kheno amin ni bo CDR check khlayo bini nog gana gini ni je CCTV camera thebajak tongo o footages rok bo check khlailayo hingke joto check khlaibai mani yagulo kheno abo proof eba kheba confirm ungui thango je 15 October ni dino simise kokma sawo twinkle bai amani yagulo kheno bobaite kokma salia teima bo malaliya je amit kok samani objoto soi no hingke police rokni poila je suspect tongmani je doubt khlai tongmani obo disa eba kheba direction change khlainani nangkha hingke aboni yagulo kheno police rok kaisa theories namka boto politician te rajnetik bai belong khlaio hingke bini kwbangma satro eba keba hamjangnai rok bo tongnai tei o rajniti ni bagui na bini je dusman rok tongnai rok bono kidnap rok phano khlai kana tei o angle teino police rok judge partal khlainani hinai teisa haino hai ongkhor laika o theories namlaioi 40 ni sai kwbangma mobile CDR check khlaio tei 100 jon ni slai borok kwbangma no kok rok singpuri ko interrogation rok khlaio phiaba amsuksa chesta khlaimani yagulo phano kuno proof mandiya je bobai kwrwngjak abo kahai hingke je kidnapping ni theories namani obo angle change ungnani no naikha hingke sabo bono tamo khlainani bagui tlangkna nakiba bo bini ichai di thangkna joti no kidnapping gobono khogoi narjak hangangke bini parents rok no call khlaikamo rang puisa ni bagui tei o call bo khlaiyane bagui police rok ni o wansungmani angle bo change ungnani nangkha aboni yagulo kheno police rok ni bagui kuno phano nokhorjak liya hingke kaisa no option je twinkle dagre bini background no check khlainani paithak hingke check khlaimani yagulo saimankha bo hingke 22 year phiaba tei khoroksa borok tongo bini umor 65 year bo bai hingke bini je engagement kwlaijak sala oboni bade no o borok bai affair choliwi tongo hini saimankha hingke bobo BJP ni agi neta laijak no hini saimankha tei kwbangma politics o samung khlainai rok borok no jara nugui tongnai rok oborok bo police rok no sawai khnarika borok khorok ni no kwbangma bano amuka hai kok salaijak achukba chang laijak khorok ni ke tonglaijak amuka hai mang nugo hinai hingke police rok sok khlailaikha obobai no alada samban rok tongna hinai hingke 22 year ni twinkle dagre kamamani uklogo yak 65 year ni o bura borok de ungkhana oboni uklogo yak nakiba temasa engagement khlaijak je borok obode kamamani uklogo yak ungkhana hingke obojoto full story saimana no bagui part 2 hini comment khlai sadi nor ni bagui ang part 2 dakti no tubunai।